Italija, jaz in babica, zelo jo pogrešam. Želim si, da bi lahko prevrtela čas nazaj in zopet šla v Italijo. Gre v Italijo? Babica gre nazaj v Italijo! Nazaj v Italijo gre! Italijo! Ali gre za vedno? Ja, jutri! Rekla je, da pogreša italijansko pico! Kaj, če jo prepričamo, da ostane tukaj? Dobra ideja! A kako? Pica! Odlično! Naredimo ji najljubšo pico! Zdaj samo še naredimo pico. Poglejmo v babičino knjigo. A znaš brati? Ne, pa ti? Ne. Samo glejmo sličice. Vse je narisano. Kaj moramo najprej? Mleko ali moko? Zmešati ju moramo naenkrat. Dajva na 3. 1, 2, 3. To ne izgleda kot pica. Že vem, kaj manjka. Paradižnik. Je to videti kot babičina pica? Že vem. Dodati moramo še več paradižnikov. Jaz bom, ti ne znaš. Daj mi paradižnik. Punci, kaj pa počneta? Zdaj bo babica zagotovo odšla. O čem pa govoriš, Sara? Slišala sem, da greš nazaj v Italijo. Italijo? Le obujala sem spomine. To je bilo dolga leta nazaj, bambinas. Nikamor ne grem. Zdaj pa naredimo pico. A najprej pesmica o pici. Čudovita pica! Pojejmo jo! Počakaj malo. Da zabeležimo spomin, kot si ti svoja babica, kaj ne? Tako je, Sara. Recite pica! Pica! Kaj pa bereš? To je knjiga o poklicih. Igrajmo se in ugotovimo, kateri poklic je najbolj zabaven. Ja! Kateri poklic si izbrala? Je to duh? Ne, jaz sem zdravnica Sara. Moja noga! Zdravnica? Joj! Zdi se precej resno. Sedite, prosim. Sestra, kladivce, prosim.
Veš, pozabila sem. Veliko bolje. Hvala, zdravnica. Igrajmo se drug poklic. Gasilki Sara in Nina prihajata na pomoč, punčka mala. Šva, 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 šva. Medvedek, veterinarki sva in lepo bova poskrbeli zate. Kako se počutiš? Mislim, da se je prehladil. Pregledati ga moramo. Temperatura je previsoka. Koliko žličk sirupa mu damo? 2. Kako se počutiš? Poglej, se že bolje počuti. Izgleda dobro. Ja! Ali so pravi veterinarji že rojeni kot veterinarji? Ne, mislim, da jih mora nekdo naučiti. Moramo ugotoviti, kdo jih uči. Tukaj piše. Bambine, kaj pa počnete tukaj? Igramo se učiteljice. Učiteljice učijo vse. Veterinarje, zdravnike in gasilce. Učiteljica je najpomembnejša od vseh. Oprostite, učiteljica, imam veliko vprašanj. Μην ανησυχείς, Σάρα, και εμένα μου έπεσαν. Τα καλά νέα είναι ότι θα σου κάνει επίσκεψη η νεράιδα των δοντιών. Η νεράιδα των δοντιών. Ναι, ακριβώς. Κάθε φορά που ένα παιδί χάνει ένα δόντι, εμφανίζεται η νεράιδα των δοντιών και του αφήνει ένα νόμισμα, ενώ αυτό κοιμάται. Wow, λες να επισκεφτεί και σένα η νεράιδα, Σάρα? Φυσικά! Θα μείνω ξύπνια όλο το βράδυ και θα την περιμένω. Σάρα, αν δεν κοιμηθείς, δεν θα έρθει η νεράιδα. Καληνύχτα, μπαμπίνας. Μουα! Πώς θα δω την νεράιδα άμα κοιμάμαι? Δεν θα κοιμηθώ. Θα έρθει πολύ αργά η νεράιδα. Δεν κοιμάμαι! Δεν κοιμάμαι! Σάρα, πρόσεξε! Νεράιδα, νεράιδα, πού είσαι? Νομίζω η νεράιδα των δοντιών δεν υπάρχει. Ήρθε η νεράιδα. Όνειρο ήταν. Buongiorno, κορίτσια.
Είδες, Σάρα, εκεί που δεν το περιμένεις, όλα μπορούν να συμβούν. Ανυπομονώ να μου πέσει κι άλλο δόντι. Duda, si lahko sposodim tvoje vedro, prosim? Daj mi ga! Daj mi ga! Mamma mia! Potrebujete kopel! Saj smo se že okopale v pisku! Voda se je že segrela. O ne, še z vedrom se nisem uspela igrati. Katera bo prva? Sara! Kajče! Mi uspe pred kopeljo pobegniti. Sara, pridi nazaj! Nočem se skopati. Mamma mia, Sara, umazala boš celo hišo! Sara? Sara? Kje se skriva moja mala bambina? Našla sem te! Tukaj si! Vstani zdaj, Sara! Uspelo mi je! Čas je za igro z vedrom. Bodi stran, komar. Ja, končno! Pusti me pri miru! Dobila te bom! Ni komarjev in ni kopeli. Popolno! Tako se zabavajo. Jaz pa sem tukaj čisto sama. Kaj tako smrdi? Bežanje pred kopeljo res ni bila dobra ideja. No, punčke, katera bo prva? Jaz, babica! Peneča kopel je tako zabavna!
Prosim, babica, zabavno se je igrati tabornike. Prosim! No, prav, a bodite previdne. Ja! Uživajte, srčice moje male. Pozno je že. Pojdimo počasi v šator. Te je strah, Sara? In mene? Seveda ne. Kaj je bilo to? Sara, pojdi pogledat. Ne grem. Ti pojdi. Ne grem. Duda? Potem pojdimo vse skupaj. No, tukaj ni ničesar. Samo veja je. Pojdimo nazaj. Mogoče je pošast. Pojdimo raje domov. Kaj pa naše zabavno taborjenje? Moramo biti pogumne. Pogumna sem, ničesar se ne bojim. Poglejte! Samo veverica je bila. Jupi! Taborjenje je bilo zelo zabavno. In bile smo tudi zelo pogumne. Ja!